znaleźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Na dębowym blacie obrana cytryna i suche pestki czereśni dookoła. Podeszli z damami o zapuszczonych wargach do łożnic szerokich za ciężkie zasłony, gdzie biały pudel kraj krynoliny targa przez panią w rumieńcach za fotel rzuconej. A w stolicy koronacja się zaczyna i król światowy pokazuje szyk, ale z obecnych nie wie jeszcze nikt, że na tortach dał napis Wiwat Katarzyna. Ksiąg nie doczytali, nie skończyli pisać, drukując hymny gorące epistoły. Jakby miały spoić pękniętych ścian rysy, gryzące pochwały pochwalne gry smoły. Odeszli do zajęć sennych, długotrwałych nad biurka, za małe dla królewskich zaleceń, gdzie świtem pióra skrzypiące się łamały, a świece świeciły, by nic nie oświecić. A w stolicy Sejm kończy obrady, na rękach niesiony uśmiecha się król. Ambasadorowie nie zmieniają ról, wiedząc jak blisko od chwały do zdrady. Nie skończyli ostrzyć kos na sztort stawianych, nie ruszyli zamków i sal pałacowych, nie powywieszali wszystkich zdrajców stanu w ziemię pól bitewnych powgniatane głowy. Odeszli w sukmanach, kurtach i opończach, po dawnemu się męczyć nad nie swoją rolą. Ktoś powiedział, wiedziałem, że to się tak skończy, na żer wyszły obce wojskowe patrole. A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy, utrzymując dwór, i nie wiedział jeszcze niepotrzebny chór, jakie, kiedy i za co zalśnią mu ordery. Akt abdykacji. Imperatorowa i państwa ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Wieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem.